25 ҫул каялла Барселона хулинче иртнӗ Олимп вӑййине аслӑрах ӳсӗмри кашни чӑваш астӑвать. Ун чухне Муркаш районӗнчи Истерка ялӗнчи Валентина Егорова тӑван ҫӗршыва Испанире ҫӗнсе илнӗ медаль парнеленӗ. Чӗрӗк ӗмӗр каялла ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тунӑ пысӑк ҫӗнтерӗве манмаҫҫӗ чӑвашра. Сумлӑ спортсмена халалласа Шупашкарти тӗп стадионта, унтан Пӑр керменӗнче Олимп кунӗ иртрӗ. Паянхи кун Валентина Егоровашӑн ҫуралнӑ кунӗнчен те паха. Ӑна вӑл 25 ҫул пӗр сиктермесӗр уявлать. Паян вара тӑван ҫӗр ҫинче тӑван халӑхӗпе пӗрле. Унтанпа шыв-шур нумай иртнӗ, анчах та чӑн-чӑн туслӑха нимӗнле шывпа та уйӑраймӑн. Ҫакна пирӗн чӑваш спортсменӗсем кулленех ҫирӗплетеҫҫӗ. Валентина Егорова, Алина Иванова, Владимир Андреев, Елена Николаева каллех пӗр ушкӑнра пӗр ретре старта тухаҫҫӗ. Где там у меня там? Елчӗк каччи Владимир Андреев ун чухне 13-мӗш пулнӑ. Хӑй пекех 20 ҫухрӑм утса тухнӑ Алина Иванован ылтӑн медальне финиш хыҫҫӑн туртса илнине те, уншӑн тепӗр 5 кунтанах Валентина Егорова тавӑрнине те лайӑх астӑвать. Подъем пурччӗ, пырӗ ҫав километрччӗ, ҫана нумайран утса улӑхса ҫана ӗнтӗ. Шӑп ҫавӑнта 20 ҫухрӑма хӑвӑрт утакансем аран парӑнтарнӑ вырӑнта Валентина Егорова Япони спортсменне хыҫа хӑварса мала тухнӑ. Барселона стадионӗ умӗнче ҫухрӑм ытларах дистанцие ҫӗнтерме Муркаш пикен 40 ҫухрӑм хыҫҫӑн вӑй ӑҫтан тупӑннӑ-ши тесе нумайӑшӗ пуҫ ватать. Хуравне вунӑ ҫул ытла ӑна ҫак ӑмӑртӑва хатӗрленӗ тренер кӑна калама пултарать. Пирӗн чӑваш хӗрӗсем чӑнах та ӗнтӗ вӗсем пурте хӑйсене кӑтартма тӑрӑшакан ҫамрӑксем. Вӗсем яланах сӑпайлӑ, вӗсем яланах ӗҫлеме юратаҫҫӗ, тӑрӑшма юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн ӗнтӗ, вӑл характер кӑна мар вӗт-ха, вӑл мӗнле хатӗрленсе ҫитернинчен килет. Хӑй алли витӗр вун-вун чемпион кӑларнӑ тренер сӑмахне ӗненмесӗр тӑма йывӑр. Ҫӑмӑл атлетикӑри чи йывӑр спорт тӗсӗнче тупӑшма ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснин тӳпи пуррине Истеркерен тухнӑ спортсмен та ҫирӗплетет. Ялта кӗтӳ пӑхнӑ вӗт-ха ӗлӗк. Халь те пӑхаҫҫӗ. Мӗншӗн мана кӑна илсе каятчӗ папа, атте. Вара кӗтӳ кайсассӑн Валя унта чуп, Валя кунта чуп, эп кашни енне мана хӑвалама яратчӗ. Вӑл хӑй умӗнче тӑратчӗ, эп ҫавӑн пек спортсмен пулнӑ, наверное, тесе шутлатӑп. Пӗчӗкрен пысӑк пулма ӗмӗтленекен шӑпӑрлансене Олимп чемпионӗ хӑй пехиллени ӑмӑртура ҫивӗчрех пулма хистерӗ. Халех паллӑ, паянхи тупӑшу вӗсен ҫул пуҫламӑшӗ кӑна. Чӗрӗк ӗмӗр каялла 501-мӗш номерпе старта тухнӑ Валентина Егорован чыс-сумӗ нихӑҫан та тутӑхмасть. 1992 96-мӗш ҫулсенче ҫӗнсе илнӗ медальсем пекех. Анчах та ҫичӗ тинӗс леш енче Америкӑри Флорида штатӗнче пурӑнакан сумлӑ спортсменӑн чӗрине паян урӑххи хускатать. Ӑна тӑван ҫӗрӗ ҫинче алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Спортсменсем, тренерсем, ахаль ҫынсем. Хумхануллӑ самантсене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркеленӗ тӗлпулура тепре асӑнчӗҫ. 25 ҫул каяллахи ӑмӑртуран тӑватӑ чӑваш туптанӑ икӗ медаль паянхи ҫитӗнӳсен вӑрлӑхӗ пулнине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.